Jebret. Jebret. Sekali lagi apa? Mana sih, ada apa emang?